Kaks eestlast aitab Broadway lavale viia muusikali, mis põhineb Soome rahvuseeposel Kalevala. Sama tee üritab läbi käia veel teinegi projekt, millel on Eestiga veel suurem seos. Marian Rohemäe lugu USA-st. Soomlanna Johanna Teelander on USA-s elanud üle 10 aasta ja loonud siin perekonna. Ta räägib oma kahe lapsega iga päev soome keeles, et hoida oma kultuuri lähedal. Kuid mida vanemaks nad said, seda rohkem oli neil keeruline mõista, miks see on nii oluline. Teelander tundis, et ta hakkab ka ise kaotama soome identiteeti. So, you know, I went back to the Kalevala, which I had read when I was 15, and I realized that there was so many incredible stories in there that we could utilize to speak about our identity, but maybe not in the traditional way. Nõnda tekkis Teelandril idee, et Kalevala võiks teha uuesti sünni muusikali vormis. Mõtted muutusid lauludeks ja käsikirjaks. Järsku liikus Kalevala muusikal täistuuridel edasi. Teelandri sõnul üritas ta esimese vaatuse hoida üsna traditsioonilise. Teises vaatuses tegi ta aga suuri muudatusi. Täielikult on välja lõigatud Kullervo tegelaskuju ja Põhjala neiule on antud palju suurem roll. Lugu jutustab Soome mets. Teelandri sõnul on kogu muusikal ka veidi fantastilisem kui epos. It's got fantasy elements that are hinted at in the original Kalevala, but I wanted to add colors that were more something that modern people tend to expect when they watch fantasy films like Lord of the Rings or even, you know, series like Game of Thrones. Teelander rõhutab, et Kalevala osatäitjad võivad aastate jooksul muutuda, kuid praegu on ta suutnud leida väga mitmekesise meeskonna. Muusikalile on algushetkedes saati annud oma panusega kaks eestlast. Kristi Roosmaa on nii kaasprodutsent kui ka üks näitlejatest. Valev Laube tegeleb kogu turunduspoolega. Laube sõnul on lõppeesmärgiks jõuda Kalevalaga Broadwayle, kuid see võib veel võtta aastaid. Tihti peale siin Broadwayl on tavaks see, et mitu aastat tehakse tööd projekti kallal, et leida rahastus täisproduktsioonile. Laube arvates on positiivne, et nad on suutnud Kalevala lauludega USA-s ja Soomes korraldada juba mitu kontserti. Teelandri sõnul ongi praegu tema üks peamise eesmärke muusika tutvustamine. Kind of like Jesus Christ Superstar. Back in the day, people knew the songs before they went into the audience to see the show. I would like to do the same thing with our music. I want it to be the calling card. Samas on Laube sõnul nüüd oluline liikuda edasi praktilisema poolega ja leida pea produtsent, kes suudaks pardale tuua ka investorid. Meil on hetke minu mõelest 2 või 3 erinevat produtsenti, kes on sellest huvitatud, et tõesti, kui nagu rääkida sellest, kuidas New Yorkis need produktsioonid valmivad, siis see on tõesti selle mäng, et leida see õige produtsent, kes saab aru nii sellest loost, kes tunneb selle vastu huvi, kes näeb sellest potentsiaali, aga kes ka oskab selle esitleda niimoodi, et me ei kaota seda ehedat Soome sellist hinge. Laube on muuses seotud veel ühe teise projektiga, mis üritab Broadway lavale jõuda. Tuntud produtsendi ja lavastaja Tony Spinoza eestvedamisel on valmimas muusikal Singing Revolution, mis, nagu nimigi ütleb, räägib Eesti laulvast revolutsioonist. Muusikali esimene tutvustusvideo koos lauludega peaks valmima sel suvel.